Şampiyonlar Ligi'nde 2-0'ın rövanşında Barcelona kendi sahasında Milan'ı konuk ediyor. Şimdi 1-0'da kalsaydı Milano'daki maç biraz daha rahat bir Barcelona izleyebilirdik. Ama 2-0 olunca ister istemez ya tabii ki Barcelona'nın Milan'ın karşısında daha favori olduğunu söyleyebiliriz. Bu maç için de bu maç öncesinde de söyleyebiliriz ama hem Real Madrid serilerinde önce kupada sonra ligde ardından da şampiyonların öncesinde gelen Milan maçıyla birlikte de Milan mağlubiyeti birlikte de Barcelona'nın olumsuz anlamda bir seri yakaladığını görmüştük. Ligde biraz daha az kadrosundan uzak bir görüntüyle çıktılar bu hafta. Dinlenme fırsatı buldular. Önemli oyuncularını dinlendirdiler bu maç için ama şimdi yine bu maça bakacak olursak da öyle Milan'ın yine aşağı yukarı ilk maçtaki gibi oynayacağı, topun yine Barcelona'da olacağı bir maç izleyebiliriz ama ilk maçta Milan golün yanı sıra da pozisyonlara giren taraftı. Elinde böyle güçlü oyunculara sahip bir takım Milan. Bu tarz bir oyunu becerebildiğini ve bu oyunla da Barcelona karşısında üstün gelebildiğini gösterdi. Bu da onların rüştünü ispatlamasıydı. Bunun yanında 2-0'lık skorda bence önemli bir avantaj. Yani 1-0 olsaydı yine ortadaydı belki ama şu anda 2-0'la Milan'ın çok avantajlı olduğunu söyleyebilirim. Barcelona'nın ben bu maçta kazanacağını düşünüyorum. Maçın da üste taşınacağını. Çünkü Barcelona'ya en azından 2 tane gol lazım uzatmaya götürmek için. Daha fazla için daha çok gol atmak isteyeceklerdir. Bu anlamda savunmada da açık verebilirler. Ki Barcelona uzunca bir zamandır üst üste gol yiyen bir takım görüntüsündeydi. Hatta bir serisi vardı yanlış hatırlamıyorsam. Bunu düşündüğümüzde onun da gol yeme ihtimali var. Yani şöyle söyleyeyim. Barcelona'nın galibiyete yakın olduğunu söyleyebilirim. Oran olarak da üst tercihini 1.75'lik oranıyla burada yine size tavsiye edebilirim. Ama dediğim gibi hem galibiyet hem de maçın üste taşınması Barcelona'ya tur için yetmeyebilir. Enteresan bir maç izleyeceğiz. Ama benim iddia yorumum üst tercihi ve Barcelona galibiyeti şeklinde.